Nagkalaysa kayo kada iti simbaan, no? Saan pa'y asigurado, tatang? Ay nawaw. Adama baboy atarakan tayo, no kwa? Isupay lang ti usaran niyaw kan ni Cesar. Ay, saan na, tatang? Narigat mo't ano ti baboy yukin na ng ti mausar. Ila ko yukit di. Iti kasta, ada igatan yu iti masapsapol yu. Sigurado ka? Ay, sapay agpapadatay laang kada Cesar amarigrigat. Ang mga nawan mo't pangalaan dagiti dadakkel na. Kasano nga iti kalay sayaw. Tatang, da kaming kini Cesar ti makaamo iti kalay sami. Ken may isa, mabalin mo't apapel laang pa iti alaan mi. Saan mo't amasapol nga ingrandi ti kalay sami, tatang? Malala, nukasta ti kunam. Awan ti maramidak anak kaw. Ang nukasapulan nyo ti tulong. Ada kami lang kaninanang yaw. Kasta timbaga ni tatang mo kan ka, Joyce? Un, mabalin ka no at itarakin da ababoy ti mausar inton kalay sata. Ay nawaw. Ay, sanay. Nakababain ka na giti dadakkel mo. Day tamat laang ti kunak. Ano santa pay laang at isimple akalay sa. Mga latapay laang iti papel. Iti kasta, legal ti panagdan nata. Ada mo basit ornong ko. I-reserve mo pay laang. Saan mo't amasapol ngayong grande ti kalay sata? Sigurado ka? Un, okay laang kanyak ti simple akalay sa. Pinapatag, kat saan taang mailumlum iti utang. Huwag mo kit di ah. Pudno ka di tinadamag ko, Mare Rosita. Anya tinadamag mo, Maripulin. Makiasawa mo't gaya man ti kakaiso ng anak ti kabsat mo. Aya, Isumat tinangag ko. Agkalay sada ka nun ka ni Cesar. ay nawaw. Awan pa'y mati na ibagbaga ni Joyce kanya. Amang ano nalipatan na. Anya nga'y tinadamag mo. Mano ababoy nga'y ti partyanda. Ay nawaw, kaanak kam ngam di mo amaw. Sa anak pa'y ngamin anapan iti ayanda, Maripulin. Saan da ka nung agparti iti baboy, Mare Rosita? Na, apay nga'y. Adumot ti baboy atarakan da manong Fabian. Mga aladalaang kano iti papilda, Mare. Anya. Naimbaglaangan ta nasalaw ka dito'y dalan, Manong Fabian. Hanya ka diti masapul mo, Rosita, ading kaw. Adala kayat ko asaludsudan, Manong. Hanya dayta. Nadamag ko nga main ngagkalay sa kanuda Joyce ken Cesar. Ay, wan. Ay na, pasensya kan. No, jak na ibagakan ka. Pudno ka day apapelaang ti alaan da, Manong. Saan da ngagkalay sa iti simbaan? Misumat ti plano da. Ay, nawaw. Apay nga'y. Saan da pa ka na dagiti tattao, Manong? Ay, masapul pa'y aya. Una, rumbang laang apakaninda dagiti tattao. Agkalay sa da nga rog. Saan mo't aparikot ti baboy no bilang laang? Tadamot ti baboy at tarakan niyo, Manong. Apay akas tati lang ang anagawin, tatang. Kaslaad da na dag sa naparikot mo. Ay, jak nagustuhan ti imbaga ita inyan tim Arosita. Ni, anya timbaga na aya, tatang. Nasken ka no, apakanin nyo dagiti tattao. Nagkalaysa kayo kan ni Cesar. Ay, nawaw. Pala desisyon matitangan ti Rosita. Jak manamoy ti dayja kabsat ka, anak ka. Ay natatang, narigat ti agsapol iti kwarta ita apanawan. Iso arumbang laang nga agbalin tayo a praktikal. Ay, Nagsubsobra ti kwarta, mabalin nga ingrande. Ngam no da tayo a marigrigat, uray simple laang. Awan ti serserbi ti ingrande akalay sa, no nagapumot laang iti utang, tatang. isa bagay. Kita man dagiti artista babaknan. Nagkalaysada kat mabilbilang laang ti bisita da. Datayon tokit den ang marigrigat laang.
Si kamot gayam ti masalaw ko, Joyce kanakan. Sa dino nga iti papanam. Agdala ilakad ko ang papeles ijay sentro, Auntie Rosita. Lukas ta, talaga apapel lang ti alanyo ken ni Cesar kanakan. Saan kayo ngagparti iti baboy? Wano baka? Saanan, Auntie? Ay nawaw. Agkalay sa kayo pailang nga rod lukas kamot lang. Auntie, amuyo mo ti sitwasyon mi. Marigrigat kami laang. Iso a practical kami. Wala, ngamrumbang lang mat. Apakan ninyo dagiti tataw. Agkalay sa kayo nga rod. Sa maysa, nagswerten ngay day tano biyam no saan nga gastaws. Auntie, no adaman ti urnong mi kini Cesar, di mi kayak amasayang laeng. Ta isumot ni namnamaan mi apang rugyan mi. Apay, di ka kadi umapal kadagiti kaaruba tayo nga ing grande ti kalaysada. Kinapudno na, Auntie, awan ti rumbang nga apalak. Ngamin, kontento aklat na. Uray papel lang ti alaan mi kini Cesar. Tinapatid kanyak, ket legal ti panagden namin. Talaga nga awan ti babain day ta Joyce Mare Pulain. Ay nawaw. Apay mo't anay bagam ti kasta, Mare. Kasano, di na kaya tapakanan dagiti tattao. Nakababain ka dagiti kalugaran tayo, ngayon grande ti kalaysada. Ah, talaga akasta, Mare. Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Kan practical da lang siguro, ah? Kundi baga na pailan, akontento ka nun. Oray ijay munisipyo lang ti pagkalaysahan na kin ni Cesar. Kalukuan. Ay na, Mare. Awan ti mabalin tayo no kasta ti plano da. Nasaysaya at matkit di ti agbalin a practical. Itaapanawan, Mare. Ay na, no aday baga, oray pagsayaatan da. Di da kayat ti dungag. Ay nalangan nga iti ibaga dagiti tattao. No agkalaysada asaan da apinakan dagiti kabaranggayan tayaw. Ay na, saan mo idan napakibiyangan, Mare? Bay amon no isumot ti ammo da husto. Isu ti aramidan da. Kasko nakitayan, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan, Mare? Sika mo ti lumabas iti paraangan mi, Cesar. Apay ka day, Auntie Rosita? Ay mabit man lang. Adda kayat ko sa ludsudan kan ka. Anya day tante? Agkalay sa kayo gaya man kan Joyce, akala ka. Well, Auntie, ijay munisipyo. Diyo kaya agkalay sa iti simbaan. Ha? Amom si ka, Cesar. Talaga adi mo kaya ti agastaw sa niya. Nay, saan matakasta, Auntie? Apay nga raw, adi mo kayat nga itagtiing grande akalay sa iti kanak ka. Ha? Agparte kayo lata kumamot iti uray 5 baboy no isaw. Napagsaritaan min ka ni Joyce di may papan iti day tante. Kahit nakadesisyon kami, nga imbis nga igatang mi ti baboy, ti kakaisuna nga ornong may, idulin mi lang ngay. Taiso ti pangrugyan mi inton malpas ti kalay sa mi. Oo, ikulam kay day, kuripot ka. Kasimat ni Joyce no ka. Kuripot ka mat, kaskan ka pa'y laang mat, tinakaibatugan na. Itay payada katugaw ni Cesar iti sirok ti mangga anak kaw. Kasla naunag ti pampanunutan na. Jak amo no niya ti mapaspasamak iti nobyok. Di namat nga rod iba gano apay. Nay, ay amang ano da diyo nagkinaawatan na. Ni, awan tatang. Okay kami laang mat iti panagkunak. Kahit apay nga raw dakilata nagbalik ti nubyaw. Saan mat akasta sigod ni Cesar? Tunggal umay dito'y balay ke ado ti istorya na kanya. Ita ke kasla di payag-isam. Bayan nyo tatang, kasaritak to tinubyo. Nasaysayahat na nakaw. Agsarita kayo itinalapat. Tama nga no adamot na aramid mau adi na nagustuhan. Oh, Diyos para ken ka, Cesar. Agyaman nak Joyce. Itay pa'y adi ka matagtagar eh. Adda ka di parikot. Ha?
Okay aklaan. Iti kasta alangam. Madlaw nga adda na unaga pampanunutam. Adda aklaang mat ditoy no kasapulam ti kasarsarita. Daman kahit ka salud-sodan kan ka? Anya dayta. Sigurado ka nga okay lakin ka iti munisipyo pagkalay saan ta? Okay lakin ka no papilaan ti alaan ta? Apay ang nasaludsod mo. Saan ka di nga imbagakan ka nga okay laang kanyak? Di napatag, kat legal ti panagdan nata. Sigurado ka day? Amangan mo't no ibagbagam lang day ta, Joyce. Unay kalakit din ayak. Masapol ka di nga ulit-ulitek. Narigat ti biyag ita a panawan. Iso arumbang laang nga agbalintay a praktikal. Kunak man nagpasentro ta ita, Cesar. Masadsadutak nga raw. Ni, apa yan? Inton sumaron no alawas ti civil wedding tayo. Anya nga iti isuot na no saan ta agumatang ita. Diyak mo. Agpudno ka man kanyak, Cesar. Adda ka di parikot mo. Di mo ka din kayat ngagkalay sata. Ibagam laang idi pa'y napalabas alawas akas ta ka. Kinapudno na. Dakon magustuhan ti ibagbagan ni Antim Arosita. Ni Auntie Rosita manan. Anya timbaganakan ka aya. Malas mo ka no, tanay batog ka itikas kanyak ako ripot. Ay nawaw. Kasta din sawang ni Auntie Rosita kan ka. Nasakta anak itikas taonay. Kasanungay no. Ay na, di mo latan ikaskaso ni Auntie Rosita. Kasday at talaga dayjay. Ay nga, ter aramidam dito'y balay, Joyce. Imayak, tada na patag nga ibagak kada kayo, Auntie Rosita. Nukasta, agparti kayo iti baboy. Saan aday ta tigagarak, Auntie? Kan saan mo't laang akas ta ti plano may? Nukasta, anya nga ro ti gagaram, Joyce. Imayak, takayat ko nga ibagak kada kayo. Ano mabalin laang, kat saan akum kumpurmi ti isawsawang yukin ni Cesar. Anya akong kumpurmi manan ngay bagbagang. Ay nawaw, aging didiam mo kayo pa'y laang matantay. Naibagam ka no, ako ripot ni Cesar. Day tagayam. Well, naisawang ko ti kastakan kwan. Apa, isaan ay apod no? Di nakabailan nga ipaiting grande akalay sa kan ka. Saan ka day kanakan? May salaang ti maibagak, Auntie. Uray anya ti panunutin dagiti tattao. Saan mi nga ipalubos a mailumlum kami iti utang para laang iti grande akalaysa. Nasabat ko mat ni Joyce itay, Mari Rosita. Dito'y kadibalayo, tinagapuan na. Wan, maray. Imay naman ang pinagbasuran tilapayag ko. Ay na, si kantumat ngamin, Mare. Manakibiyang kalaunay. Ay nawaw, siyak pa'y tidakasita. Nadamag ko ngayon bagam kano ako ripot ni Cesar Anubio ti kaanakam. Wan, indiretsok day takan kwa na. Sana bali tapod numot. Saan anasaya at ti kasta nga isawsawang mo, Mare? Awan talaga ang guraan da kano kastalaang. Guraan naklang nuguraan nakmaray. Ammom, may salaang ti maibagakken ka. Saan anaragsak ti biyag mo no ado ti gumurguraking ka. No di da kabaalan ti ingrande akalaysa, di mo idapilitan. Ammom mati kasasaad da, Mare. Pudno nga ado ti tarakan da manong mo Fabian ababoy. Namisumot lang ti pagbibiyagan da. Ay, anya nga ron taramithag, maray. No kayat mo nga ingrande ti kalay sa ti kaanakam, di sikan ti aggastos, Mare. Isponsoram ti kalay sada. Saan abalay, taado mo ti kwartam. Ay nawaw. Anya ter aramidom dito balay ading kaw. Adda ka din ni Joyce manong Fabian. Madadyo kusina.
Aglulutaw? Kaya't ko kumama ka sa Rita, Manong. Ha? May papanitian niya? Kaya't ko mga sponsoran ti Kalaysa dakin ni Cesar. Anya? Amo, ka nasakit dagiti na isaw-sawang ko kadakwada idi kalabas, Manong. Iso akayat ko ti bumawi kadakwada. Adda good news ko kan ka, Cesar. Ah? Anya day ta, Joyce? Imay ni Auntie Rosita itay. Kat ko na kayat na nga sponsoran ti kalay sata. Anya? Kayat na kano ti bumawi ka data. Kat, imanugot ka? Idi damo. Saan? Ngam ipilit namat. Iso anagwe naklatan Iso kanon ti makaamo iti kwarta ang mausar. Ay nawaw. Ay, talaga big time ni Antem. Wen, bak nang atalaga ni Auntie Rosita. Iso na laang, taglablabos no maminsan. Di na makontrol, tingiwat na. Congratulations, Cesar kan Joyce. Agyaman kami, Auntie Rosita. Ayun kayam. Oh, regalo para kada kayo. Ni, dakalan tinatulong nyo kada kami, Antay. Wen nga rod, Auntie Rosita. Nakababain mo't kada kayo. Anya ko ba ti pagbainan nyo? Okay lang kanya. Ngamin, awan mo ti pangusarak iti kwarta. Tawan mo't nga rodanak ko. Ay na, agyaman kami no kasta, Auntie Rosita. Bay anyo, subalitan minto day ta akin na imbagyo kada kami, Ante. Ay na, saanon kanakan. Saanak mo't nga agor oray iti anyaman nakasukat tinaitulong ko kada kayo. Ay, wow! Nariga ti aksapol iti kwarta. Isu arumbeng laeng nga agbalintay a praktikal. Saan ang masapul nga ingrande ti kalaysa? No anya ti kabailam kat isu ti maanusan. Di mo panunutan ti maibaga ti tattao. Tawan ti serbi ti ingrande a kalaysa no mailumlum kamat iti utang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.